Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi matimba ya mali yo kwetsima eka sonto lowo saseka sonto lowa kahle hi matimba ya mali yo kwetsima na ku tshemba na ku pfumela ku vanhu va hlayisekile around Malamulele va hlayisekile around Thohoyandou va hlayisekile around Louis-Trichardt va hlayisekile Polokwane va hlayisekile Phalaborwa Tzaneen va hlayisekile a Gauteng va hlayisekile Zimbabwe Mozambique matiko ma vaakelani lawa mi nga le kusuhani n'wina mi nga le ku hi wacheni na ku yingisela rito ra Xikwembu ma amukeleka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta kereke ya Potter's House Worship Center Gandlanani na Minengenisi Full Gospel a Block 3 God bless you so much ha rhandza hi matimba ku mi xeweta na ku khensa ku tinyiketela ka n'wina hi vito ra Yesu Kreste na Vakreste hinkwavo lava nga hi joyina ku va na hina eka siku ra namuntlha God bless you so much ha mi rhandza hosi a yi mi katekisi hi vito ra Yesu a hi khongeleni hi nge se hlaya rito ra Xikwembu Xikwembu hi pfuni u hi katekisa u hi endla hi tintswalo eka rito leri nga ta hlayiwa eka sonto wa namuntlha a wu se tshama u hlengeleta vanhu u va hlengeletela mahala Xikwembu xa matimba u te a wu pfumeli leswaku rito ra wena ri huma hi nomo wa wena ri tlhela ri vuyela eka wena ri nga tirhanga nchumu u te wa languta leswaku ra hetiseka a ri hetiseki Xikwembu xa matimba hinkwawo rito ra wena ri fana na mpfula a yini yi tlhela yi nga mirisanga nchumu rito ra wena i mbewu Xikwembu xa matimba ya matimba leyi kotaka ku mila yi tlhela yi va ni mihandzu rito ra wena ra kariha ri nghena na le ndzeni ka mongo wa marhambu na le ndzeni ka misiha ha ku khensa papa Xikwembu vulavula hosi hi yingisile ya Yesu Kreste wa Nazareta amen hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hi lava ku ya hlaya buku ya hina eka buku ya Varhoma chapter number 12 hi ya hlaya verse number 21 yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri u nga tshuki u hluriwa hi leswo biha u nga tshuki u hluriwa hi leswo biha kambe hlula leswo biha hi leswinene hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hlula swo biha hi swo saseka i nhlokomhaka ya siku ra namuntlha hlula leswo biha hi swo saseka makwerhu wa mina kwala u nga kona hi matimba ya mali yo kwetsima hlula swo biha hi swo saseka loko hi ri kona emakaya loko hi ri kona emintirhweni Hi lava ku tikuma hi ri karhi hi endla leswo saseka. Ku hava munhu a lavaka ku tikuma a ri karhi a endla leswo biha evuton'wini bya yena. A ku na munhu loyi a lavaka ku tikuma a kha a endla swo biha, a ku na munhu loyi a navelaka ku endla swo ka swi nga ri kahle. Munhu un'wana na un'wana u navela ku endla leswa kahle evuton'wini bya yena. Ku nga va ku ri muntshwa u navela ku endla leswa kahle, mhani va navela ku endla leswa kahle, papa va navela ku endla leswa kahle, vana lavatsongo va Sunday school va navela ku endla leswa kahle, vamakhelwani va navela ku endla leswa kahle, vafundhisi va navela ku endla leswa kahle, tihosi ti navela ku endla leswa kahle. Vaakatiko va navela ku endla leswa kahle hambi luya mu n'wi vonaka a khomi bodlhela a ka dedeleka a nga ha tivi na ku kaya hi kwihi evuton'wini bya yena u navela ku endla leswa kahle ku hava munhu evuton'wini a navelaka ku endla leswo biha ku hava munhu evuton'wini a navelaka ku endla swo ka swi nga ri kahle munhu un'wana na un'wana u navela ku endla leswa kahle. Nhlokomhaka ya hina ya siku ra namuntlha yi ri hlula swo biha hi swo saseka hlula swo biha hi swo saseka laha hi hlayeke kona rito ra Xikwembu eka verse number 21 ya buku ya Varhoma chapter number 12 rito ra Xikwembu ri ri hi hlula swo biha hi swo saseka hi hlula swo biha hi leswinene ni lava ku ya vulavula vamakwerhu wa mina eka siku leri hi ku hlula swo biha hi swo saseka. Vamakwerhu wa mina hi nyikiwile xitirateji xa kahle, hi nyikiwile ndlela ya kahle ya matimba, ndlela ya xiyimo xa le henhla. Wa swi lava ku hlula swo biha evuton'wini bya wena na? Ni twa un'wana na un'wana a ku ina mfundhisi na swi navela ku hlula leswo biha. Ni ta na murhi namuntlha, murhi wa matimba lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi etin'angeni. lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi eka vaprofita lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi etitshaveni lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi emilambyeni lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi edyambyini lowu mi nga ta ka mi nga wu kumi n'wetini mo ni ku eka n'wina murhi lowu na matimba murhi wa kona i rito ra Xikwembu murhi wa kona wa ku hlula swo biha hi swo swo wa ku hlula swo biha va evuton'wini lebyi hi nga le ka byona i ku hlula swo biha hi swo saseka i ku va hi endla swo saseka loko hi endla leswinene hi hlula leswo biha loko hi endla leswo saseka hi hlula leswo biha hi wona murhi wa kona murhi wa matimba wa xiyimo xa le henhla hlula swo biha hi swo saseka hlula swo biha hi ku rivalela hlula swo biha hi ku endla leswinene hlula swo biha hi swo saseka makwerhu wa mina u nga tshuki u tirihiselela ku ri wena u nga rihiseti swo biha hi swo biha hlula swo biha hi swo saseka endla swo saseka ku sukisela namuntlha u ta vona ti-result ta kahle evuton'wini bya wena endla swo saseka ndyangwini wa wena endla swo saseka eka vana va wena endla swo saseka eka vaakelani endla swo saseka eka vatirhikulobye endla swo saseka laha u kumekaka kona u ta hlula swo biha hi swo saseka makwerhu wa mina loko u endla leswo saseka u nga endli leswo biha u ta hlula na valala va wena evuton'wini bya wena hi hlula swo biha hi swo saseka ndyangu wa wena a wu a wu rhendzeriwi hi leswo saseka yindlu ya wena a yi tali hi leswo saseka hi matimba ma lowo kwetsima hi hlula swo biha hi swo saseka a hi suseni moya wa ku ni ta tirihiselela a hi suseni moya wa ku ni ta endla swa ku n'wi vavisa a hi suseni moya wa ku u ta ni tiva hi hlula swo biha hi swo saseka leri i lembe ra chari lembe ra charis lembe ra titswalo hi hlula swo biha hi swo saseka xikwembu xi hi komba titswalo ivi hina hi komba van'wanyana titswalo jehovha u hi komba titswalo vertically hina hi ya tikomba horizontally hi matimba ya malowo kwetsima hlula swo biha hi swo saseka mhani wa mina papa wa mina hlulani swo biha hi swo saseka susani moya wa ku ni lava ku rihiseta nsati wa mina eka leswi a nga ni endlela swona ni lava ku n'wi twisa ku vava endlani swo saseka swo saseka swi hlula leswo biha mhani wa mina mi nga lavi ku rihiseta nuna wa n'wina mi ku ni endlelile swo biha ni lava ku n'wi rihiseta hi swo biha hlulani swo biha hi swo saseka vana va mina kwalano mi nga kona swa endleka vatswari va nga mi hlayisangi swa endleka vatswari va nga mi kurisangi mara hi kona u tiva mutswari wa wena namuntlha se u pasi na grade 12 se u kurile kumbe u heti na yunivhesiti u nga vi na enga ya ku a nga ni hlayisangi u nga vi na enga ya ku a nga ni pfunangi hi nchumu hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ya malokwetsima loko mi lava ku ya mahlweni na vutomi loko mi lava ku tiphina evuton'wini hlulani swo biha hi swo saseka mi ku ni dyondzi xikolo ku vava ni ri hava na uniform papa wa mina ku ri thicara papa wa mina ku ri manejara mara a nga lavi ku tihumelerisa ivi ku kwata ku nghena u lava ku rihiseta swo biha hi swo biha a hi endlisi swona loko hi ri vakreste we are living in the world world this is another world we are living in the world world the world world doesn't allow us ku va hi rihiseta swo biha hi swo biha hi hanya atikweni ra rito hi hanya atikweni ra rito laha loko va ku chavani ve le hansi hina hi ri chavani ve le henhla hi ku hi le tikweni ra rito loko va vulavula hi undertaker hina hi vulavula hi uppertaker hi ku hina hi le tikweni ra rito hi hlula swo biha hi swo hi swo saseka a hi hluli swo biha hi swo biha hi hlula swo biha hi swo saseka makwerhu wa mina endla leswinene kwala ku nga ri ku na ku hlekelela hlekelela tsaka kwala ku nga ri ku na tsaku tisa tsaku kwala ku nga ri ku na rirhandzu tisa rirhandzu kwala ku nga ri ku na ku rivalela tisa ku rivalela hlula swo biha hi swo saseka Hi matimba ya malowo kwetsima. Swa endleka va hundza ndyangwini wa wena va nga ndawuti no ndawuta va ri karhi va ku vona wena loko u hundza hi le ndyangwini wa vona ndawuta hlula swo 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 biha hi swo saseka u nga hluli swo biha hi swo biha swo biha a swi hluli swo biha mara swo biha swi hluriwa hi swo saseka naswona swo saseka swi hlula leswo biha. Makwerhu wa mina kwalano u nga kona u nga va u rhendzeriwile hi leswo biha swi hluriwa hi leswo saseka vutomi bya wena byi nga va byi rhendzeriwile hi leswo biha swo biha swi hluriwa hi leswo saseka hi matimba ya malowo kwetsima loko hi xeweta lava hi xewetaka ntsena hi nyika lava hi nyikaka ntsena leswa kahle hi pfuna lava va hi pfunaka ntsena hi sirhelela lava hi sirhelelaka ntsena hi ndawuta lava hi ndawutaka ntsena xana swi ta vonakarisa ku yini ku hi vana va Xikwembu rirhandzu ra Xikwembu ri ta vonaka njhani Voko ra Xikwembu ri ta vonakarisa ku yini? Tintswalo ta Xikwembu ti ta vonaka njhani loko hi endla leswi endliwaka hi vamatiko? Loko hi react-a ku fana na vamatiko? Makwerhu wa mina ku kula ka munhu, ku kula ka wena evuton'wini bya wena hi ku vona siku u hlanganaka na xiyimo hi vona ku u react-isa ku yini hlamulelo ra wena ri komba ku kula eximoyeni kumbe ku ka u nga kulangi eximoyeni a hi se swi vona ku u kurini ximoyeni loko u nge se hlangana na xiyimo lexi lavaka ku wena u response u response njhani eka xiyimo u react-a njhani eka xiyimo hlula swo biha hi swo saseka hlula swo biha hi swo saseka mhani hlula swo biha hi swo saseka papa hlula swo biha hi swo saseka muntshwa hlula swo biha hi swo saseka laha u nga kona leri i lembe vamakwerhu lembe ra ku endla leswo saseka Hezekiya loko a byeriwa ku wa fa namuntlha u hundzulukela khumbini a ku Jehovha tsundzuka na leswinene leswi ni nga tshama ni swi endla tsundzuka na swo saseka leswi ni nga tshama ni swi endla Xikwembu xi n'wi ngetelela 15 years yo hanya he ku na ku ngeteleriwa malembe ya ku hanya eku endleni ka leswinene eku endleni ka leswo saseka hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa a hi lulameli ku ta ponisiwa a hi ti lulamisi hi ti lulamisela ku hi ta kota ku ponisiwa a hi lulami ku hi ta kota ku ponisiwa hi poniseriwa ku ku lulama hi poniseriwa ku hi kota ku lulama swi vula ku hina hi hexe a hi swi koti ku ti lulamisa hi lulamisiwa hi Yesu hi lulamisiwa hi rito ra Xikwembu a wu lungheli ku kota ku ponisiwa u poniseriwa ku u ta kota ku lungha hi matimba ya malowo kwetsima vamakwerhu wa mina ku na ku lungha hi ntumbunuku ku na ku lungha hi ntumbunuku na loko munhu a ku kandziya u chava no n'wi byela u ku he nenge wa mina wu le hansi ka wa n'wina hi xihoxo mara va ku kandziyini va ka va ku vavisa i ku lungha ka ntumbunuku makwerhu wa mina loko u lunghe hi ntumbunuku a swi vuli ku u ya matilweni loko u lunghe hi ntumbunuku a swi vuli ku u ta swi kota evuton'wini u yo lungha naturally mara wo ni eka wena ku na ku lungha u lunghisiwa hi rito ra Xikwembu ku na ku lungha u lunghisiwa hi Yesu ku na ku lungha u lunghisiwa hi moya lowo kwetsima i rito leri ni ri dyondzisaka ra ku hlula swo biha hi swo saseka a ni swi tivi makwerhu wa mina ku a wu pulani yini sweswi a ni swi tivi ku a wu pulani ku tshikelela mani a ni tivi ku a wu pulani ku rihisela mani a ni tivi ku a wu pulani ku twisa mani ku vava mara cinca makungu ya wena namuntlha hi kuma nhlamulo leyi nge swo biha swi hluriwa hi swo saseka a hi hluleni swo biha hi swo saseka hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi matimba ya malowo kwetsima hi vito ra yesu a hi hlayeni swin'we ka vagalatiya chapter number 6 hi hlaya verse number 9 hi hlaya na verse number 10 buku ya vagalatiya chapter 6 verse number 9 na verse number 10 yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri nhlokomhaka rhwalelanani mindzhwalo a swi olovi ku rhwalela munhu ndzhwalo wun'wanyana rhwalelanani mindzhwalo verse 9 na 10 yi ku loko hi ri karhi hi endla leswinene hi nga karhaleni hikuva hi ta tshovela hi nkarhi wa kona loko hi nga heli mbilu verse number 10 yi ku hikokwalaho minkarhi hinkwayo loko mi swi kota sorry hikokwalaho minkarhi hinkwayo loko swi koteka a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene ngopfungopfu va ndyangu wa lava pfumelaka kumbe lava pfumeleke mm. A hi tweni rito leri vamakwerhu wa mina rito ra matimba rito ra xiyimo xa le henhla eka vagalatiya chapter number 6 verse number 9 na 10 verse number 9 yi ku loko hi ri karhi hi endla leswinene ayayayayaya loko hi ri karhi hi endla leswinene hi nga karhali Mm. Kun'wani munhu u nga n'wi endlela leswinene mara a ku monya a langusa tlhelo a endla ingaku a nge le ku swi voneni leswinene leswi u n'wi endlelaka swona rito ra Xikwembu ri ri u nga karhali yi ri loko hi ri karhi hi endla leswinene hi nga karhali keep on doing good u nga karhali ku endla leswinene why hi nga fanelangi ku karhala yi ri hikuva hi ta tshovela hi nkarhi wa kona loko hi nga lan'wi loko hi nga karhali ku endla leswinene hi ta tshovela hi nkarhi wa kona u ta tshovela ntsako endzhaku ka ku endla leswinene u ta tshovela ku horisiwa endzhaku ka ku endla leswinene u ta tshovela vutomi lebyi nga heriki endzhaku ka ku endla leswinene hi hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ya malowo kwetsima rito ra Xikwembu ri ri mi nga karhali papa wa mina mi nga karhali ku komba tintswalo leti mi nga na tona mhani wa mina mi nga karhali ku komba tintswalo leti mi nga na tona muntshwa u nga karhali ku komba tintswalo leti u nga na tona a swi karhaliwi swilo leswi a yeni mahlweni swi nga ri ku kotekeni hi matimba ya malowo kwetsima na loko mi kela na tikamela ti pfa ti raha mati lawa mi kelaka tikamela mi nga karhali ku endla leswinene hi ndlela leyi ni vula ku mi nga karhali ku hlayisa va vukati va ri karhi va mi hleva va mi vulavula ku biha u nga karhali ku hlayisa va vukati yana mahlweni u va endlela leswinene yana mahlweni u va komba rirhandzu yana mahlweni u va komba leswinene hi hlula swo biha hi swo saseka xilogene xa hina vana va Xikwembu i ku hi hlula swo biha hi swo saseka va ku u phutini a wu phutangi u tlharihi ku tlula vona mm. To be meek does it mean that you are weak? You are not weak. Ku va u miyela kumbe u va u miyerile a swi vuli ku u weak a swi vuli ku u tsanile u na matimba ko va ku u munhu wa vutlhari wa ku kota ku twisisa ku leswo biha swi hluriwa hi swo saseka rito ra Xikwembu ri ku mi nga karhali mi nga karhali ku endla leswinene yanani mahlweni mi endla leswinene hikuva mi ta tshovela hi nkarhi wa kona makwerhu wa mina ku na nkarhi wa ntshovelo rito ra Xikwembu ri ri mi nga tshuki mi tixisa Xikwembu a xi vungunyiwi leswi munhu a swi byalaka hi swona a nga ta tshovela swona why mfundhisi Mashava loko mi byala rivengo mi ta tshovela rivengo loko mi byala swicele mi ta tshovela swicele loko mi byala mitshikelelo aka vanhu van'wana mi ta tshovela mitshikelelo ene twanani rito ra Xikwembu ri ri nyika u ta nyikiwa hi mpimo lowu gandliweke wu tlhela wu hlukuhliwa wu tlhela wu khapakhapa so loko u nyika rivengo u rihiseta swo biha hi swo biha. Swi ta vuya ka wena leswo biha hi mpimo lowu gandliweke wu tlhela wu hlukuhliwa wu tlhela wu khapakhapa. Leswi munhu a nyikaka swona hi swona swi vuyaka eka yena. Se loko u hlula swo biha hi swo saseka ku ya vuya swo saseka evuton'wini bya wena. Mara loko u lava ku zama ku hlula swo biha hi swo biha ku ya vuya swo biha swo tlula leswiya swo biha leswi wena u nga swi endla ehenhla ka vutomi bya wena ene loko se swi ya vuya hi mpimo lowu gandliweke wu tlhela wu hlukuhliwa wu tlhela wu khapakhapa la swi vula ku swi ya vuya na le henhla ka vana va wena swi ya vuya henhla ka wena swi khapela ka vana va wena swi khapela ne le ka vatukulu va wena swi khapela ni le ka switukulundhuwa leswiya swo biha leswiya swo vava leswiya swo tika leswiya swo tshikelela leswi u nga swi komba vanhu van'wanyana mara still loko u komba rirhandzu kwala ku nga na leswo biha u komba swo saseka kwala ku nga na leswo biha swi ya vuya ka wena hi mpimo lowu gandliweke wu tlhela wu hlukuhliwa wu tlhela wu khapakhapa rirhandzu ri ta khapakhapa evuton'wini bya wena ku humelela swi ta khapakhapa evuton'wini bya wena favor yi ta khapakhapa evuton'wini bya wena leswo saseka swi ta khapakhapa evuton'wini bya wena vana va wena va ta thoriwa va nga endlisiwangi na ti-interviews va ku hi xixima tata wa wena hi xixima mhani wa wena va hanyi khale na hina kahle nghena a wu zi wu nghena na le ka ti-interviews swi ya pfulela tindlela swi pfulela na vana va wena swi pfulela na vatukulu va wena swi pfulela na switukulundhuwa swa wena hlula swo biha hi swo saseka hlula swo biha hi swo saseka hlula swo biha hi leswinene hlula swo biha hi leswa kahle hlula swo biha hi swo saseka evuton'wini bya wena verse number 10 ya Vagalatiya chapter number 6 loko na ya ku heteni yi ku hikokwalaho minkarhi hinkwayo loko swi koteka a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene ngopfungopfu va ndyangu wa lava pfumeleke oh hikokwalaho minkarhi hinkwayo loko swi koteka a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene minkarhi hinkwayo loko swi koteka a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene hi nga hlawuli a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene lavo khongela a hi va endleleni leswinene na lavo ka va nga khongeli a hi va endleleni leswinene yi ri loko swi koteka vamakwerhu wa mina hi ndlela yin'wana loko wa ha ri na matimba ya ku tirha eka misava leyi kombisa leswinene evanhwini van'wanyana yi ri a hi endleleni vanhu hinkwavo ku nga vi na xihlawuhlawu laha ku laveka agape love ku laveka rirhandzu ra xikwembu leri nga ri ku na swipimelo ri ri loko swi ri tano a hi endleleni vanhu hinkwavo leswinene hi nga hlawuri loko ri ya mahlweni rito ra xikwembu ri ku ngopfungopfu ngopfungopfu va yindlu ya ku pfumela ngopfungopfu lavo khongela swa nyumisa ku va muzalwana a zondha muzalwana un'wana swa nyumisa ku va mukereki a zondha mukereki wun'wana a hi khomaneni kahle swa endleka hi yo hambana hi tikereke mara hi vana va xikwembu a hi rhandzaneni hi va nchumu wun'we a hi rhandzaneni hi khomana hi ta kota ku lwa nyimpi leya ximoya hikuva a hi lwi na nyama na ngati hi lwa na mimoya leyi nga kona exibakabakeni hi lwa na tindhuna ta munyama hi lwa na tipresidente ta munyama leti nga kona ahenhlahehla a pfukeni mara loko hi nga khomanangi tanihi vakreste hi nge hluli kambe loko hi khomana hi ta hlula a hi endleni leswinene hi nga karhali ngopfungopfu hi endlela va yindlu ya ku pfumela hi tlhela hi endlela na vanhu hinkwavo andalayinani hinkwavo loko yi za yi ku hinkwavo A yi hlawuli loko yi za yi ku hinkwavo na swisiwana a hi swi endleleni leswinene na swifumi a hi swi endleleni leswinene lavo tiva Xikwembu a hi va endleleni leswinene na lavo ka va nga tivi Xikwembu a hi va endleleni leswinene vamakhelwani a hi va endleleni leswinene lava hi khongelaka na vona a hi va endleleni leswinene na lava hi nga khongeliki na vona a hi va endleleni leswinene laha hi fambaka kona a hi endleni leswinene laha hi nghenaka kona a hi endleni leswinene laha hi fambaka kona a hi endleni leswinene laha hi tshamaka kona a hi endleni leswinene o oh, leswinene leswinene o oh, leswinene o oh, leswinene o leswinene swa laveka ku va hi swi endla hikuva leswinene swi hlula leswo biha ni ya ku khongeleni makwerhu wa mina hundzuluxa makungu ya wena lawa a wu ri na wona makungu mo ka ma nga ri kahle makungu mo ka ma nga sasekangi hundzuluxa makungu ya wena hi matimba ya mali yo kwetsima hi vito ra Yesu Kreste hundzuluxa makungu ya wena kwalaho nga kona hundzuluxa makungu ya wena makwerhu wa mina hundzuluxa makungu ya wena makwerhu wa mina hundzuluxa makungu ya wena hundzuluxa makungu ya wena rito ra Xikwembu a ri ti mahala rito ra Xikwembu ri huhuteriwile hi moya lowo kwetsima ri pfuna ku dyondzisa ni ku laya ni ku ololoxa ni ku tolovetisa leswo lulama counseling yi kwala ndzeni ka rito switsundzuxo swi kwala ndzeni ka rito teka rito leri u hanya hi rona swa kahle swi ya ku endlekeni evuton'wini bya wena hlula swo biha hi swo saseka a swi rhingi endzeni ka miehleketo ya wena a swi rhingi endzeni ka mbilu ya wena ku hi hlula swo biha hi swo saseka hi langusane na xiyimo xa mavabyi ya corona misava hinkwayo laha hi chuhisiwaka va ku i gandlati ro sungula loko ma ha hlamala va ku i gandlati ra vumbirhi loko ma ha hlamula va ku i gandlati ra vunharhu i gandlati ra vumune kumbe na gandlati ra vuthene ri ta za ri fika mara ni ri eka n'wina hi hlula swo biha hi swo saseka hina hi ya mahlweni hi tirhela Xikwembu hi ya mahlweni hi endla leswo saseka hi ya mahlweni hi endla leswinene swi ta va swi ku swi kandziyela magandlati lawa swi ta va swi ku swi n'okisa magandlati lawa a hi yimi ku fasta a hi yimi ku khongela a hi yimi ku chumayila a hi yimi ku yimbelela tinsimu ta ku dzunisa a hi yimi ku gandzela a hi yimi ku endla swa Xikwembu swi ta va swi ku swi kandziyela leswo biha mavabyi lama nga kona swi ta va swi ku swi n'okisa hi matimba ya mali yo kwetsima hi ba swigingi hi ya mahlweni na vutomi hi hlula swo biha hi swo saseka a hi huweleleni a hi ngo hi hlula swo biha hi swo saseka a ni mi twi a hi ngo hi hlula swo biha hi swo saseka a hi ngo hi hlula swo biha hi leswinene a hi ngo hi hlula swo biha hi ku endla leswa kahle a hi ngo hi hlula swo biha hi leswinene hi hlula swo biha hi swo saseka katekani hi matimba ya mali yo kwetsima a hi endleni leswi rito ra Xikwembu ri lavaka swona hi ta vona ti-result ta kahle hi ta vona mbuyelo hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ya mali yo kwetsima van'wani va dlayi vanhu van'wani ka vutomi lebyi hi ku lava ku rihiseta swo biha hi swo biha van'wani va vangi ti-divorce hi ku endla swo biha hi hi ku rihiseta swo biha hi swo biha van'wani va ka hina va dlayi na vana va vona hi ku endla swo biha hi swo biha van'wani va dlele vatswari va vona hi ku endla swo biha hi swo biha van'wani va dlaye ti-partner-a ta vona hi ku endla swo biha hi swo biha hi ku rihiseta swo biha hi swo biha a hi cinceni maendlelo hi endla leswinene hi hlula swo biha hi leswinene god bless you so much a mi ri na mfundhisi Mashava M_H katekani hi vito ra matimba ra Yeso Kreste i xilogene xa hina vana va Xikwembu hi hlula swo biha hi swo saseka God bless you ni la ku khongela na n'wina kwala mi nga kona mi ku Xikwembu ni pfuni u ni nyika mbilu ya ku kota ku hlula swo biha hi swo saseka pfalani mahlo ya n'wina ni ya khongela na n'wina hi vito ra Yesu Kreste na lava vabyaka yimisani mavoko ya n'wina ni ya khongela na n'wina hi vito ra Yesu in Jesus name Xikwembu xa matimba na khongela hi vito ra Yesu hi lava vamakwerhu lava yimiseke mavoko va pfuni va hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ya mali yo kwetsima va pfuni u va nyika matimba ya ku va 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 na timbilu to leha mbilu ya ku tiyisela na lomu va monyiwaka va ka va swi vona Na lomu va hleviwaka va ka va swi twa, va swi vona swi endla ingaku leswo saseka va nge le ku swi endleni swo ka swi nga ri ku vonakeni. Na khongela hi matimba ya malowo kwetsima leswaku u endla leswaku va nga karhali naswona u endla leswaku nhlamulo yi vonaka ehenhla ka vutomi bya vona. Hosi ya matimba, Na khongela sweswi, nyika Mukreste un'wana na un'wana tlhari leri ra ku kota ku hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ma lo kwetsima. Ingi tlhari leri ri nga tshama ndzeni ka yindlu ya un'wana na un'wana na le ndzeni ka timbilu ta hina, hi famba-famba na rona lomu hi kumekaka kona, hi hlula swo biha hi swo saseka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Ni khongelela na lava vabyaka, va pfuni u va horisa. Va endle hi tintswalo kwala va nga kona va hanya, kwala va nga kona va sirheleriwa hi matimba ya malokwetsima. Ha ku khensa Xikwembu xa mina namuntlha ni mundzuku ni la ku nga heriki. In Jesus name. Amen and amen. I mhaka leyi a ni yi tisa eka Sonto wa siku ra namuntlha, mhaka ya ku hlula swo biha hi swo saseka. Hlulani swo biha hi swo saseka. Ku rihiseta a hi ka n'wina, ku rihiseta i ka Yehovha. Rito ra Xikwembu ri ku swo khunguvanyisa swi ta tshama swi ri kona, kambe khombo loyi swi taka ha yena, hikuva loyi a khunguvanyisaka un'wana wa lavatsongo, loyi a khunguvanyisaka un'wana wa wa Vakreste, oh rito ra Xikwembu ri ri munhu loyi a nga khunguvanyisa un'wana wa faneriwa hi ku boheleriwa ribye ra tamba enhan'wini a ya hoxiwa exidziveni a dzika leswaku a nga ha tlheli a papamala na siku na rin'we. Swo khunguvanyisa swi ta tshama swi ri kona kambe rito ra Xikwembu ri ri khombo loyi swi taka ha yena. Se makwerhu wa mina ku rihiseta a hi ka wena, u nga rihiseti swo biha hi swo biha, hi hlula swo biha hi swo saseka hi matimba ma lo kwetsima. Loko ku ri ku ho lava ku rihiseta, rihiseta hi swo saseka swi ta vuyisa ti-result ta kahle. God bless you in the wonderful name of Jesus. A hi hluleni swo biha hi swo saseka, a hi hluleni swo biha hi swo saseka. Goodbye in Jesus name. Love you.